Allahu Akbar. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 24 tarík Februari 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé dicár uggúa mousum aiyér ebadotor, redi táko, faro de héddur loiyóre. Allaré razi goríbar niyote sobsete betar. Kiyóttu asé ar kiyóre modot goró. Ar kiyé biyaram saitó zo. Romzan aiyér, kúle am ebadot goró, yián óilde Allar. Allaye bekkúnore toufik douk ruza dóri faribólla. Beci bemar Islamor mazé yián diyam foros ekku takotor de. Ekkán nomaz foros, fottí dinolla, ar baza asé ruza foros, diyam foros, tak ói zargói de, beci dhoóñr. Allah bekkúnore toufik douk. Ruzar fúñti fúñti maa bafor kérmos beci zorurot. Aijjar hotár mazé kissú maincé Mogol loiyóre ettefak gorér. Yiánor uore kissú hotá. Ónora zará eçe live or mazé fúnor, kiyóre kiyóre Facebook wagaira wagaira mazé live share goró. Link gán share goró, ar like goró. Goríle oinno maincé dekíbo, yiánor zoriya faida óibo. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zará niki message ókkol dór, Allah jazakallah khair. Sódde edún like diyo tin zone, beci cúkuriya. Ehón kissú maincé e dase beci mehénnot gorér Mog loi hotá hoibolla. Saiyó. Toh Mog loi hotá hoiyóre Rohingyar solution nelaibolla. Rohingyar solution nelaibolla, gom así báiyain, ónora ze ze durot asó, beci cúkuriya. Follow goró de hínor fúñti, like ó diyo, like no dile, ze durot sóor hé durot tái zaibo goi, oinno zone no faibo, bana tuáñra hozzone faiyó de híne faiba de. Etolla hámaka zorurot asé, ze dune sóor hé dune like do. Tóile kissú manúic Mog loi dol óiyore, hál nelaibolla saádde. Manúic hín honnín sinnó né tuñí? Manúic hínottí uggúa maincótti duwá andha táke. Manúic hín óilde andha sára. Aib hoiyé bóli buzíba. Golot hotá hoiyé de no. Uggúa maincótti duwá andha táke mane duwá kidney táke. Kidney hoóde cis íbaye manúicor kúnore sáf goré. Íba dhainama eriya. Dhainama hoóde faní tule, maní tule, hoto dóilla no goré. Íba dhainama de kila sáf goré, hoóde lou sáf goré, faní sáf goré. Ín tin ar mutor uzu loi zaibo, pecagor uzu loi zaibo, kúnor uzu loi zaibo. Ín hodún sistem Allah banai diyé de duwá andha táke. Manúic ziíne niki Mogol loi hotá hoór, manúic hín andha sára. Toi ínore kidney hoó, Rohingya hotár mazé andha hobo deri. Mane ki hobo, andha en hobo deri. Kidneyr bái andha. Ín andha sára manúic. Andha sára motolob, itarattu zará niki héçe hotá hoibolla saár, Mogol loi hotá hoór, koumor cánti aníbolla. Eto niroc manúic Allah foida no goré de óibo. Añára Bormát táite, yá Bormáttu neeli baade añára dinor mazé zodi musolmanor hotá hoó no za, cómoi uggúa loiyóre, Rohingya hotá hoó no za, thaim no fai, Rohingya yó lot no fai, hotá honti hoiyum eçe. Moke Mok, to gór duar yó Mok hotá, hénor mazé éilla hoilé sole. Fattirkilla, Mambra, Kiyotto, Aikka, Borikkar manúic eriya. Toh, héndilla maincé zudi gíne Mogólla hotá no hoódde óile, añára hodún Mogólla hotá hoiyóre ettefak gorí niki duniyair mazé hodún Mog, hodún niroc, gom no de hodún koum, hóraf koum, maiyafuain besoinna uggúa koum, e zat, ítarallá hotá hoiyum né? Ar hodún manúic asé de yáttu baró niroc, anda sára. Ziínottú anda nái. Arobi hotár mazé kila hoó, das Ingrazi hotár mazé kidney hoó, hén tén diya anda sára manúic. Fóti beçi uddá nái. Ki nái? Fóti beçi uddá nái. Otoso beçi ibáre tele zule hábaiye. Beçi ibáttu duwá uggúa fuain ó biyaiyé. Ehón ibá fóti nái. Kiyólla nái? No fúnedde. Ite laisenor baáre de yián beçiye hoi faijje de héndilla manúic hodúne hoódde ki, hoódde añára Mogól loiyóre ettefak gorídde. Tuáñra hoóila niki ítarare Mogól loi ettefak goró, añára Mogól loi ettefak goríyore decót zaiyum bái, yián hoóila niki? Endilla gairot sáro manúic asó niki tuáñrar bútore? Ítarare céc cén zuab diyaiyó, tui Mogól loi hotá hoibollá toré hone hoiyé? Kiyólla hobi? Toré tui sinós né? Kaáje kaáke uggúa duwá lekí zanos, A B C D tor funot di uggúa duwá lekí zanos. Híin bóliyoré tui híin loiyoré dami cai edde sami cai aijjó félai no faró edde né, tuáñra ítarare zuab do. Zará Mogól loi hotá hoibollá báfer. Kiyá? Añárar hál éçe no, hoçé? Allar éçe. Hál hoçé? Allar éçe. Allaye rasta diyan di raikké. Keén? Foóila hók milamici goríyoré loibollá kucíc goró. No foón niki? Yíanor mazé rasta uán ektiyar goró. Honnán? Janor bodola jonnot fade yían ektiyar goró. Toóu sóuda no goijjó, imanor sóuda no goijjó. Allaye yían hoiyé. Ar endilla zodi óito bóliyoré, añárar Islamor din eddúr dúr aiccé dé, añára foijjonto din foóñiccé dé, endilla sóuda gorí no, jong goríyoré, doóñr doóñr jong goríyoré, imani jong. Toóu íin hodún huntí kuffaror híntí faraiyóre, ekula aiyóre, sodó bodór gorí, Ruáingar thalot góliyóre, yá somzouta goríbolla mani somozgiri goríbolla, uitarár loi, itarár loiyóre, dui báci hotá hoibolla. Dui fotori hoódir, dui fotori hotá hoibolla. Kissú Mogor ikká hoibó, kissú Musolmanor ikká hoibó, dui fotori goríbolla. Iín tuáñra hoiyó de né, hoiyó de óile tuáñra boóut goltit asó. Ap no hoó de óile hítarare céc cén zuab do. Añára tuáñrare no hoi, añárallá Ruáinga thaim dhoiye kafi. Tuáñra añárar murubbi no boinno. Honó zorurot no. Duniyair bole zare, buddí tare. Duniyair mazé Moge bol goijjé, Mogore bol ze dibo dók. Mogottú bol óiye, yían bol no de dúr dahár, tóile Moge, Mogor foot dóribolla bóli tuáñrattú toiyar ói zagói foribó né? No foribó. Toi Mog hoóde inor hoddúr takot ola yían Arkanor zobinor manúic beggúne zano. Toi endilla ekkán cizoré zodi yá Mogottú bol óiye, Moge uccók gorér. Háilla tuáñrattú bol óile tuáñra uccók goríba. Zaga yíanoré tuáñra uccók goríba. Ín endilla. Yíanot mazé bisar nái. Duniyait ki bisar le? Duniyait ki bisar? Bisar sirif Allaye goríbo de yían baade duniyait mazé honíkiye bisar goríbo de bisar yían uzu no óibo. Ar Musolmanor bisar kafere goijjé en hoilé gorure lesottú zorai keransi tel di faát diyóre háiye de, héndilla moza óibo. Musolmanor bisar zodi kafere goijjé en hoilé goru uggúa loi lesottú zorai keransi tel di faát di háile hondilla moza óibo, héndilla moza. Há, illa kafere kafere hoijja di Musolmanor foot dóredde. Dekór né? Kafere kafere hoijja di Musolmanor foot dóredde asé de. Musolmane Musolmane hoijja diyóre kaferor foot dóredde hom. Tetalla tuáñra hon hísafor abbar Allaye ekkán rasta diyé jonnotot zaibolla, yián bái jonnotot zaigói faribá ene hoiyé. Abbar uggúa Mogor loiyóre iín uggúa somzouta gorór hoóddiya, ibá bicí golot hotá. Kobí honódin uddá no. Kiyá? Añára zudi héndilla somzouta Mogor loiyóre milamil goríyore solibálla buli saitam buli añárar boóut age ói zaitogói. Añára zudi Arkanor zobinor mazé Ruáingga hók yián zudi no tuwaitam, añárar boóut age ki ói zaitogói? Añárattú ó dase, bekkún átot aái zaigói, aiyé kepra, añárar passport, añárar passport mane óilde ki, FRC, FRC passport, añára báca de yián, refugee de yián, boóut age boni zaigói faittám. Añárattú edún manúic mara hái, edún manúic nuksan hái, edún teizo, dec félai, mec félai, lorai, lorai, lori, maramari, dóradóri diyóre. Añárattú abbar ki eçe zaga forer, gairot hoçé mori giyói né tuáñrattú? Ítarare céc céc zuab do tuáñra. Añárattú tuáñrar honó somzouta, honó, ó dase Mog loi milamici goró de héndilla no lager. Illa tui, tor beçi, tor zi, tor baf, tor ma híin loiyóre tuáñra Mog loi milogói. Warna eçe honó rasta nái de yián fóti fóti zuab do. Manúic híin óin, híine tuáñra dei faro de, íbare dei no fare. Manúic híin óin, ziíne jonnotor rasta ítarattú totally bon. Jonnotor rasta Allaye ziyán dahái diyé yián ir totally hélaf ítara. Toi híin loi kiyá, tuáñra kiyólla ettefakot boniba? Honó zorurot asé né? Yiánoré gom gorí kiyal goríba. Toh Allah toufik douk beggúnoré. Toh incáallah ei cizzán bicí zoruri hísabe onoráre hoiyí, ebbáiye ar ebbáiyore foóñsai do. Ei manúic iíne abbaró muúntu hóraf goríbolla kissú bicí kucíc gorér hísabe aññí onorá foijjonto foóñsai diyí. Toi Mog loiyóre hotá hoór, Mog loiyóre hotá hoór, Mog loiyóre military loi hoóite farai no farer, héddur fok gorí no fare. Ó kiyára Mog óile faro uá, kiyára Mog. Ítara de ho foicá dile besa zak, nái de uá. Hái uddá no farer de hodún Mog. Te ítara loi zotté ettefak goríbolla, ítara eke eke bare bare hotá hoór, tuáñra yíanor hélaf goró. Yíanor hélaf gorónor mazé faida óibo de. Sur beggín dolo óiye eçé. Tuáñrar eçé ziín asé kemot híin beggín eçé aigiyói. Uikká baáror duniyat ziín asé híin beggún ikká aigiyói. Aiyóre sure sure miting gorédde añára dekír. Kiyá sure sure zedún sur asé beggún hálato bái. Íte sur goillé uite ozom goré, íte sur goillé uite ozom goré. Yíanottú ekkíni gorí forhés goillé, yíanoré ekkíni gorí cíya biya gorí faillé bicí bála óit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.